memperbanyakkan pujoe kepada Allah Taala dan bék na leumah nyang bahwa gét lôn ngon ureuëng laén. Pakri cit adalah alhamdulillah. Seungkira Allah hana neubuka, han rôh tanyoe lam keulompok ureuëng meuiman. Seungkira Allah hana neubuka, han rôh lam geutanyoe ureuëng taat. Seungkira Tuhan hana neubuka, han rôh geutanyoe lam kalangan ureuëng tem mita iéleumé nyan. Tapi peue nyang trôh, nyan mandum adalah rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, maka engkau pahamkan dan peliharakan haknya, dan ketahui olehmu bahwasanya engkau tiada diharamkan sekali-kali kebajikan yang engkau citakan dia, melainkan daripada pihak diam, maka buangkan ijtihad kamu supaya ketahuikan akan kadar nikmat Allah atasmu dan besarkan dia akan sebesar-besar, maka adalah engkau tatkala itu ahli baginya dan bagi pemberiannya, kemudian diberi nikmat atasmu pula dengan mengekali akan dia, seperti diberi atasmu dengan permulaannya atas barang yang kami kehendaki sebutnya, kami hendak sebutnya di dalam asal yang kedua, bahwasanya Ia Ar-Raufur Rahim. Lalu kemudian nyang pertama, pujian watée lheueh tameurumpok, watée lheueh meurumpok nikmat Allah selalu taingat alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah nyang takheun ateueh meurumpok peutunjok Tuhan, yaitu sebagai adalah cara dan sebagai terima kasih di ateueh nikmat Allah, dan sebagai alat nyang kedua untuk mengharapkan nikmat nyang kana bék neucok. Nyang meunan, syukur kepada Allah Taala itu adalah di ateueh pemberian, dan syukur di ateueh nikmat Allah Taala, yaitu di ateueh peunetapan. Neubri geutanyoe rôh lam kalangan ureuëng mukmin, neupeuteutap iman sampai habéh umu, nyan nikmat nyang keudua. Rôh lam kalangan ureuëng taat, neupeuteutap geutanyoe sampai akhé umu ateueh taat. Neupeurôh geutanyoe lam kalangan ureuëng tem mita iéleumé, neupeuteutab rôh ikot sampai ngon akhé hayat. Dua goe nikmat. Sama dengan neupeurôh bak ikot, yoh putéh sagai gala. Hal nyan tiep kali sibok hana lé. Sama dengan neubi tapi hana neupeuteutab. Jadi, dengan dua macam nyoe keuh meurumpok nikmat Allah, diberi nikmat rôh lam kalangan dan neupeuteutap geutanyoe hana sikarat sehingga bisa bertahan. Lheueh goe peureulée taucapkan alhamdulillah. Ha, apabila demikian ka neujok dan ka neubagi lé Tuhan, inilah merupakan hal, inilah permukaan adalah nikmat yang paling rayeuk yang dijok lé Allah Taala kepada hamba. Sudah. Bermula asal yang kedua, bahwasanya nikmat itu sungguhnya ditinggalkan dia daripada orang yang tiada mengetahui akan kadarnya. Dan orang yang mengetahui akan kadar orang yang mendirikan syukurnya. Dan orang yang tiada mengetahui akan kadarnya itu orang yang kufur, yang mengkufurkan dia dengan tiada menunaikan hingga akhir. Kemudian penyebab yang kedua dan merupakan pokok yang kedua yang peureulée geutanyoe teuingat kepada Allah Taala nikmat yang peureulée harôh taikuti di dalam kehidupan perasaan, beutayakin bahwasanya nikmat itu sungguhnya ditinggalkan dia daripada orang yang tiada, ditanggalkan dia daripada orang yang tiada mengetahui akan kadarnya. Tanggal suet hana jih, tinggal hana cok. Neupeugah lé Teungku beutamaklum nikmat Allah nyang ka neubri keu sidroe-droe ureuëng, kemudian adalah neucok pulang. Bak soe nikmat Allah nyang ka neubri neucok pulang? Daripada orang yang tiada mengetahui akan kadarnya. Nyoe nyang geli itu. Nikmat Tuhan nyang ka neubri kepada geutanyoe neucok pulang. Pakon neucok pulang nikmat Allah nyang ka neubri? Karena bak geutanyoe hana teuduek ubena yum nikmat nyan. Dengan bahasa laén, lheueh tabi, lagée geutanyoe bri saboh barang kepada sidroe ureuëng, watée lheueh tabi geubeuh nyan tiek-tiek teurau. Nyan beurangkajan han tabi lé. Meunyoe tajok sagai tayue pakai, beurangkajan han tabri lé singoh. Begitu pula nikmat Allah Taala nyang ka neujok kepada geutanyoe, lé geutanyoe kira-kira jih hana taukur dan hana tapeulara nikmat nyan. Maka meunyoe nan nikmat nyang ka na neucok pulang lé Tuhan. Pakon? Lagée-lagée neukheun, ka lôn bri bak droe keuh han katém sidroe, lôn tarek balek. Beuyakin iman nyang ka neujok, beuyakin agama nyang ka neubri, supaya bék neucok pulang lé Tuhan, tahormat, tajaga, tapeulara. Jalan peulara agama, adalah kareuna agama nyoe atoran nyang hana deuh, kon lagée geutanyoe jaga kaméng, tapi pakri cit meunyoe nan agama tajaga, deungon tajaga pakri. Nyang peurtama, deungon tajaga atoran nyang bék reuloh ngon agama. Nyang keudua, tajaga adalah deungon taikut sertakan, tajunjung tinggi kiban peuraturan agama. Apabila demikian, kira-kira agama seulamat kon ngon kira-kira tajaga droe agama, teutapi tajaga deungon peunyeubab seulamat agama. Nyang mungken bak ujong nyoe agak bacut peue. Pakon agama nabi awai nyang kon Nabi Muhammad hana seulamat? Abéh Nabi Musa, abéh agama. Abéh Nabi Nuh, abéh agama. Kon abéh keudroe, peue abéh lé Tuhan nangko. Abéh Nabi Isa, abéh agama. Peunyeubab jih adalah hana lé neukeubah ureuëng jaga lé Allah Taala. Hana neukeubah lé ureuëng jaga, maka agama cok pulang nyoe. Lalu seusudah wafeuet baginda Nabi Muhammad, droeneuh nyoe ka wafeuet, agama teutap seulamat, neupeuseulamat sampai uroe akhirat. Lalu meunyoe agama nyoe neupeuseulamat lé Allah Taala, Allah wallahu mutimmu nurih, walaupun akhirat sampai keudeh, jikutak-katik lé ureuëng laén teutap neupeuseulamat, takalon teuk kiban cara Allah Taala neupeuseulamat agama Muhammad. Neupageue agama lé Tuhan, kon. Pakri cit neupeutabang lam saboh teumpat agama Muhammad lé Tuhan, kon juga. Tapi bandum neupeuseulamat agama deungon neupeuseulamat sahabat. Adak lheueh habéh sahabat, na ureuëng likot tukang sambong, neupeuseulamat tabi'in. Óh habéh tabi'in, na ureuëng likot nyan, neupeuseulamat ureuëng sambong nyan. Óh habéh nyan, na ureuëng likot nyan, tukang peuseulamat ureuëng nyan. Keumudian atra nyang neujok lé Nabi, kira-kira nyambong-meunyambong na hana piôh-piôh ureuëng teurimong, tak ngon watée geutanyoe. Entak ngon watée geutanyoe nangko. Meunyoe meunan, salah satu daripada hana jalan seulamat, Nabi wafeuet, sahabat ipoh mandum, tup tuh. Sangkiran teuh lheueh wafeuet Rasulullah, sahabat meusidroe hana tinggai nangko. Putôh. Abéh sahabat, tabi'in meusidroe hana, putôh. Abéh tabi'in hana tabi'in tukang sambong, putôh. Abéh sampai troh geutanyoe pakri, hana lé pakri, teutap putôh nangko. Nyoe nan, uroe nyoe hana lé ureuëng peuseulamat agama, uroe nyoe reuloh nangko. Nyan beu-ék tamuphom nangko. Jadi nyoe nan, dibeudôh ureuëng jijak reuloh agama hana mungken. Teutapi jibeudôh ureuëng jineuk reuloh ureuëng tukang peureuloh pageue, itu sangat mungken nangko. Tajak beuet bak kayée gob di lampôh, susah. Tapi dijagakan sehingga pageue nyang na nyan bék udeb jidorong, itu that mungken nangko. Nyan item teumé ngon akai nangko kan? Item teumé kan? Maka jidorong, meudorong nangko. Meunyoe ureuëng kaya, beutôi keu jidorong kan? Meunyoe geutanyoe gasien, kaya keu jidorong nangko. Ya, apa boleh buat nangko? Ha, jadi keu calon takalon teuk nyang ho ujong, ho leumoh kaya nangko. Ya, meunyoe awai kaya kreueh keu jidorong nangko. Jinoe kan kaya that jih nangko. Dama lawôt keu jidorong jameun, 10 thôn keu that nyang meunyoe kamoe. Takoh dama lawôt jinoe taglang nangko padit, 3 thôn ka brok nangko. Dama lawôt jih nangko. Itulah mutu nangko. Jameun di bibi raya almarhum tu, nyan keu jidorong. Jinoe miyueb nyan tek, tek, tek lagu jidorong nangko. Meunurot nyai theun nangko. Ya. Inilah nyang kira-kira Allah Taala neucok pulang nikmat, han neucok pulang lé Allah Taala, neutanggalkan daripada neucok pulang pakon bak ureuëng nyang tiada mengetahui kadar nikmat. Dan ureuëng nyang mengetahui akan kadar orang yang mendirikan syukurnya. Artinya juga, ureuëng hana ituri ubena nikmat, hana iteubi sipo tra. Biasa meunan nangko. Hana tateubi bina yum barang nyan, tateubi yum, tapi sipo tra. Hana tateubi po, bah meunan keudeh nangko. Jadi karena nyan, dua peue taingat, barang nyang ka neujok lé Allah Taala beutayakin ubena yum, dan barang nyan beutateubi sipo tra nangko. Atra Tuhan nangko. Agama adalah memang itu aturan Allah Taala, dan agama barang nyang ridha lé Allah Taala. Meunyoe meunan, bék kira-kira atra nyan hana taikuti, karena soe nyang meurumpok agama itu nikmat. Dan bék atra nyan itulah tasia-siakan, karena po jih Allah nangko. Po jih Allah nangko. Meunyoe Allah po jih, bék tasia-siakan. Antée troh bak hana meurumpok meutunyok pakri, nyang po jih ureuëng hanjeuet leupah angén nangko. Nyang po i Tuhan, meusineuk dan bintéh lé Teungku. Ha, nyoe khawatir lom keu kawanan. Tapi pakri cit, meunyoe nyang po jih ureuëng, tajaga cit. Ketimbang nyang po jih Allah Taala, beuleubeh keutat tajaga Teungku. Nyoe nan tajaga peue laén ngon tajaga agama pakri, beuleubeh keutat tautamakan agama. Nyan ka teumasok jidah, jidah. Tapi meunyoe beubalek, peulara agama meubèk han mantong, asai ka meuhi mantong boh nan-nan agama, buet hana peulara, tapi meunyoe atoran nyang ipeugah lé ureuëng, meubèk keuteut han jeuet meugeusé, asai biôh meugeusé, tueng laju sakét. Laju na tindakan, antara agama biôh tan. Ha, nyoe adalah masa di ujong udeb teutap lagèe nyoe lakoe. Kemudian inilah makna daripada ureuëng nyang tiada mengetahui akan kadarnya. Sedangkan ureuëng nyang ka mengetahui kadarnya adalah ureuëng nyang mendirikan syukurnya. Toh teuma ureuëng nyang turi nikmat ukuran, ureuëng nyang ikuti syukur Allah, ureuëng nyang tiada mengetahui akan kadarnya itu, nyang toh nyang hana turi. Nyang hana turi kadar agama, orang yang kufur. Minimal kufur nikmat. Meuhan jih kufur dikeue. Nyoe nan agama kana hana pakat peulara. Peue lom agama nyang kana pakat reuloh. Meunyoe hana pakat peulara, kufur nikmat. Meunyoe pakat reuloh, kufur dikeue. Hana beda nyoe. Kemudian adalah ureuëng nyang mengkufur, yang mengkafirkan dia, dan tiada adalah menunaikan, dan ureuëng tersebut hana diikuti lé hatta syukurnya. Yum hana lé, agama hana jaga, syukur kepada Allah Taala hana lé, sapeue hana peduli. Dan dalilnya nyang demikian itu, pakon musti tasyukur di ateueh nikmat dan tasyukur kepada si Po tra nikmat. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Watlu alaihim naba'il ladzina atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawin, walau syi'na larafa'nahu biha," hingga akhir ayat. Dan baca olehmu atas mereka itu, Muhammad, peugah sigoe thét bak hamba Lôn. Tapeutoh sigoe thét bak rekan gata, yaitu bak umat teuh. Peue tapeugah? Peue nyang tapeugah tapeutoh pada mereka itu, yang Kami datangkan akan dia, keu ureuëng nyang ka Lôn jok di likot, keu ureuëng nyang ka Lôn peugah nyang kana umat yue likot gata, ka padit-padit le Lôn bi lé Lôn padit-padit boh tanda keubeusaran Lôn. Ka Lôn bi seunang, Lôn bi aman, Lôn bi, Lôn bi, Lôn bi, Lôn bi mandum keu awaknyan. Maka ditanggal daripadanya, ditinggal daripadanya. Hai tueng, hana peulara, maka mengikut akan dia oleh syaitan. Tapi adalah hai tueng atra Lôn bi tiep seutôt lagée nyang ka ibisik lé syaitan. Nyan keu umat nyang awai tapeugah sigoe thét, peue tra nasib umat awai adalah ia daripada orang yang kena tipu daya dan jih ureuëng nyang ka keunong ipeungeut lé Iblih. Kemudian, kalau Kami kehendak, meunyoe memang ka jiikuti hawa nafsu lagée Iblih, meunyoe di Lôn, niscaya Kami angkatkan dia dengan dia hingga akhir. Niscaya bak watée nyan kheueh Lôn cok pulang dan bak watée nyan kira-kira Lôn pinah ho laén. Nikmat Allah nyang ka Lôn bi keupada umat Lôn, keupada hamba Lôn nyang awai, banmandum Lôn jok, Lôn cok pulang, kareuna jih hana yum nikmat dan hana yum Lôn. Padit na le nyang ka neujok umat umpama seunang keupada umat Musa, hana yum, neucok pulang. Padit na le nyang ka neujok nikmat keupada umat nabi-nabi laén, hana yum, neucok pulang. Padit na le nikmat nyang ka neujok keupada Nabi Sulaiman juga keupada umat, hana yum, neucok pulang. Beuntuk neucok pulang lé Allah Taala hana tadukri, sehingga takalon teuk na nyang azeub neukirém ié ngop maté mandum. Na nyang neucok pulang deungon neubi peunyakét, bandum pat-pat nyang na makanan geupasoe cangguek mandum dalam. Na nyang na neubi bala lé Tuhan asai crông ié lam mon jeuet keu darah mandum neuku. Na nyang neucok pulang lé Allah Taala pat-pat nyang taduek ikat jamok maté mandum neuku. Lalu kemudian kepada umat Muhammad pakri, karena umat kasih sayang Allah Taala ketimbang dengan umat laén leubeh gét na lé umat nyoe, maka juga takalon teuk, watée nyang ka neujok, tetapi han leumah. Peue nyang leumah? Nyoe bencana alam. Ban takisah bencana alam, ka peue nyoe neuku? Bencana alam. Kon bala neuku. Nyoe pakat kheun sagai-sagai han jeuet peugah bala nyan takot sadar ureuëng. Meunyoe kheun bencana alam itu han biasa neuku. Hana piôh saboh ka troh nyang keudua. Golom habéh nyan ka troh pula ilong neuku. Ubé keuteut han leumah patroh salah neuku. Dan ditakdirkan kalam Kami memberi beberapa nikmat Kami atas hamba ini dengan nikmat yang sebesar-besar dan peutolong yang banyak pada pekerjaan agama, barang yang ditetapkan dia dengan demikian itu daripada menghasilkan martabat yang mulia dan derajat yang tinggi-tinggi atas pinta Kami, maka jadilah ia besar pada Kami, tinggi kadar, banyak kemegahan, dan tetapi ia jahil akan kadar nikmat Kami, maka junrung kepada dunia yang kurang, yang hina, dan memberi bekas keinginannya dirinya yang hina, yang kurang, dan tiada mengetahui bahwasanya dunia sekaliannya itu tiada timbangan pada Allah. Satu sayap nyamuk, maka adalah pada yang demikian itu menempati dia. Meunyoe ureuëng ka hana lé yum sapeue pih nikmat Allah, mubeuôk hana peuduli lagée-lagée jih, lagée-lagée hana yum saboh sayeuep nyamok agama. Antem sikot ngon agama hana meuyum pih. Ureuëng ka trok bak tingkat nyan neupeugah di Teungku peugah kitab, menempati anjing yang tiada mengetahui kemuliaan daripada kehinaan. Tulisan kitab. Nyan tingkat nyan neupeugah lé Teungku peugah kitab, ureuëng nyang ka troh bak tingkat nyang lagée nyan adalah saben lagée yum binatang nyang lheueh binatang kureueng lom. Kaméng binatang, manok binatang. Tapi neupeugah keu binatang kon lagée menempati lagée kaméng, lagée manok, lagée leumo. Neupeugah lé Teungku menempati anjing. Jadi, ente lheueh binatang brok lom Teungku. Jadi, ureuëng nyang kira-kira lagée nyan hana yum agama, meunyoe lam pandangan agama adalah neupeugah di Teungku peugah kitab, nyan derajat ureuëng nyan sabe ngon derajat binatang nyang neupeugah lam kitab, yaitu lagée asée nyang tiada mengetahui kemuliaan daripada kehinaan. Muphom hana meulai keumuliaan keuh? Tacok minyeuk ata, taceuliet bak lé bak idong asée. Idong pui plueng Teungku. Ya. Tadrop saboh, saboh minyeuk mangat bée bak idong itu. Iplueng Teungku. Tacok minyeuk mangat bée, tapeuduek bak idong ureuëng. Tah lom biôh. Jadi, itulah nyang neupeugah di Teungku lam peugah kitab. Sama dengan di ureuëng nyan até tapeugét bah agama bak punyueng jih lagée tasiliek minyeuk ata bak idong asée. Kon meuteumah seunang, iplueng Teungku. Tauko mantong nyang toh lagée nyan, asai nyang lagée nyan teutap sama hana mungkin barang kata ureuëng Teungku. Nah. Inilah yang dinyatakan lé Teungku dalam bahasa kita, yang lé geutanyoe ka tapelajari, sehingga apabila tapelajari lé geutanyoe dapat tamengerti apakah lôn meudeung bak posisi nyan atau tamina. Kemudian, dan adalah ketinggian kemuliaan daripada kekurangan. Hana meuri toh nyang gét, toh hana gét, hana meuri toh nyang manyang, toh nyang miyueb, hana meuri toh nyang kureueng, toh nyang leubeh. Dan kira-kira sungguhnya kemuliaan sekaliannya padanya itu pada pecah ruti yang engkau beri makan atau engkau dan adalah atau kuah gulai atau sepotong tulang daripada hidangan. Nyang dikira nikmat di jih adalah tajok ruti saboh. Nyak woe, nyang pat ruti saboh kok. Nyang kira-kira pemberian adalah jak keunoe tapajoh bu, sie manok, pakat pajoh sie kaméng. Nyan nyang kira nikmat. Adapun nikmat nyang tabri lé geutanyoe nyang berupa nyang neubri lé Tuhan nyang agama, kon nikmat nangko. Item teuma ngon akai nangko. Sidroe ureuëng geupimpin sehingga geutanyoe jih meuteumé seunang ngon uap gobnyan nangko. Padit treb teuingat nangko. Padit treb teuingat nangko. Galak maté. Tapeusalén bak aneuk, uap seunang ayah nyoe, nyoe uap gobnyan. Padit lôn sang meunan, di mandum di lagée nyan. Salah hana nangko. Alèh geupeurunoe alèh ba padit treb teuingat nangko. Ureuëng peurunoe alèh ba sehingga jeuet tabeuet Quran, padit treb teuingat. Paléng-paléng, kalau na meukawen, na tajak rumoh teungku. Ban meuli kawen. Kulong ka rayeuk nangko, ham deungoe jak li. Nyoe nan nangko. Ha, nangko lah. Ha, nyoe ka meutuka cap kan nangko. Biasa ureuëng tuha kheun meunyoe ka meutuka cap, ka meubalek cok untuk nangko. Ha. Bubek meunan, bumubalek nangko. Ha. Pakri cit, lagée jéh teuingat keu sabe gobnyan bimbing lôn sehingga berhasil meuteumé seunang. Nyoe pih sangga gobnyan geulong gobnyan beutanyoe, sangga gobnyan beukri. Han lôn turi Tuhan nangko. Seukira kon gobnyan hana jeuet lôn baca Quran aku. Beutroh keunan leumah aku. Hai teuh leumah pakri, sama dengan hal leumah gét. Hal leumah gét, gét. Hal leumah hana gét, hana gét aku. Ha, inilah nyang ka nyatakan lé Teungku, supaya ureuëng nyoe geuboh nan jih, ureuëng nyoe hana meuri manyang ngon miyueb, hana meuri kureueng ngon leubeh, dan sungguhnya kemuliaan sekaliannya padanya itu hanya nyang kira leubeh, item bi bu, item bi ruti, item bi bajée, enteuk meunyan nyan tiga pre jih, maka inilah yang dianggap itu hidangan nyang gét-gét. Kemudian, apabila lagée nyoe di ureuëng nyoe kheun, maka ureuëng nyoe adalah ka salah paham, ka salah cok, nyang nyoe ka nampak kon, nyang peureulée teuhargai ka roh mubalek. Maka pahamnya dan keramatnya dan nikmatnya sekalian itu pada demikian itu jua, maka inilah hamba yang jahat. Nyan meunyoe model nyan pakri, kategori geutanyoe ureuëng hana gét nangko. Meunyoe nan, meunyoe nyoe geutanyoe itamong dalam kategori adalah ureuëng nyang hana jroh, adalah nyang jahat, apabila jahil ia akan kadar nikmat, hana meuri nikmat, maka geutanyoe teumasok ureuëng nyang ka adalah hana gét, dan tiada mengetahui akan hak barang yang Kami berikan akan dia daripada keramat Kami. Keumuliaan lôn nyang ka lôn jok bak jih hana ituri dan hana yum sapeue pih, dan adalah buta daripada melihat akan dia, han leumah meubeuôk pih, dan kemudian adalah buta akan dia, dan jahat ia pada makam hampirnya, adabnya dengan berpaling kepada yang lain daripada Kami. Lôn tukang bri, ho laén na yum. Lôn tukang jaga, ureuëng laén nyang geutak jijaga tu. Dan kemudian mereka itu membimbangkan daripada membimbangkan nikmat Kami dengan dunia yang hina dan dengan lazat. Kemudian maka Kami tilik kepadanya akan tilik kerajaan, dan Kami hadirkan dia di dalam medan adil, dan Kami suruh padanya dengan hukum jabarut, maka Kami tanggalkan sekalian barang yang salangkan dia daripada keramat, dan Kami kupaskan daripada hatinya makrifah Kami, maka terkupaslah ia lagi bertelanjang daripada segala barang yang Kami berikan dia daripada karunia Kami. Maka inilah nyoe ka ileumèe tasawuf biet-biet, Teungku. Sama dengan barang nyang ka neujok lé Tuhan, nyang ka neujok lé Tuhan sehingga pakaian jroh, kemudian juga mulia nyang ka na, alèh nyan hana yum barang lôn jok nyang na bak jih, lôn cok pulang balek lôn. Lôn cok pulang balek, Teungku. Sama dengan iman nyang ka neubi hana yum, agama nyang ka neubi hana yum, neucok pulang laén balek lé Tuhan. Tinggai teuk hana lé agama, Teungku. Óh ban ka hana lé agama pakri, nyang ureuëng seunang hana mangat udeb, ipeukaru lé ureuëng, lé ureuëng lapée hana mangat udeb, ipeukaru lé ureuëng teuga, lé ureuëng beuhe memang ureuëng geusun hana mangat udeb, ipeukaru lé ureuëng beuhe. Nyoe geucok pulang, neupeulhon lé Tuhan nikmat lahé. Balek sama cantik, Teungku. Mandum, Teungku, bèk Teungku cok keusimpulan. Neupeulhon lé Allah Taala nikmat nyang menyangkut dengan makrifah. Di antara neupeulhon lé Allah Taala nikmat nyang ka neujok keupada makrifah, lagèe nyan ka neubi jeuet ngon wab kira-kira tapeulara agama, lagèe nyan ka neubi jeuet ngon wab geuajari lé ureuëng ajari Quran, hana yum pakri, geucok pulang makrifah, Teungku. Meunyoe bak beuet Quran geukheun lagèe-lagèe hana meuteumé beuet lé. Meunyoe ka troh bak tingkat malém, Teungku, ha, malém dayah, Teungku. Neucok pulang lé Tuhan. Neupeulhon balek, peue peulhon balek, Teungku? Ileumèe na yum tan, Teungku. Ya, nyan nyoe lé, Teungku. Nyan nyang geutanyoe alumni, Teungku. Ileumèe leubeh lam dayah ranking sa yum han. Nyoe ka geutarek balek lé Tuhan. Ka neupeulhon ka. Seharôh jih kon dumnan yum jih, dumnan ahli ka ubé nan yum jih, tapi meuyum dan beuôk pih. Nyoe ka neucok pulang. Nyoe nyang paleng ya geukheun, kheun di ureuëng tuha peue? Nikmat ureuëng chik hana yum geucok pulang. Nikmat nyang geujok di ureuëng peurunoe agama hana yum geucok pulang bak geutanyoe, Teungku. Geucok pulang sama dengan pakri, hana yum geutanyoe di mata Allah Taala, Teungku. Ha, inilah yang dinyatakan di Teungku, neucok pulang keramat Kami dan Kami kupaskan daripada hatinya makrifah. Maka terkupaslah ia telanjang daripada segala barang yang Kami berikan dia daripada karunia Kami. Oh, maka neuseuôt pakri, maka jadilah ia seperti anjing yang kena halau dan syaitan yang kena rajim. Nyan ka keuh ileumèe na, kemudian manfaat tan. Kemudian carông na, Tapi peutunyok ngon Allah Taala hana neubi. Meunyoe nan sifeuet lagée nyoe bakri, berlindung dengan Allah Taala, geutanyoe tameudoa bak Allah, bék memang jikab sifeuet nyan dan bék idong bak tuboh teuh. Kemudian kami berlindung dengan Allah Taala daripada murkanya dan daripada pedih siksanya, maka bahwasanya ia dengan kami lemah, dengan bahwasanya dengan kami lemah lembut, lagi kami meurumpok kasih sayang. Semoga Allah Taala beubantu tanyoe dengan nikmat lemah lembut dan dengan nikmat gaséh sayang Allah. Nyoe ka teumasok geukheun adab di dalam nikmat. Meunyoe ka neupeugah lé Teungku adab dalam nikmat, maka sama dengan droe buet atoran jih jih. Makna adoe buet adab jih, adab jih taneuk cét bék na minyeuk iyup. Meunyoe lheueh tabalot ngon minyeuk tacét, hai dong nyoe. Pakri cit meunyoe kamoe cét, peuthôi lé nyoe. Bék boh minyeuk. Maka sama dengan tacét mumat nyoe. Meunyoe hana tapeuthôi lé mantong licén, hana peue tacét. Sehingga ureuëng tuha kheun, cét seng ban tabloe, bék licét, hai dong nyoe. Pakri cit bah keunong geuratan ilée meudua buleuen, trok tacét nyoe. Nyoe meunan cit nyoe. Jadi, apabila lagée nyoe makna jih, lé geutanyoe peugleh ilée, baru idam nyoe. Alhamdulillah. Ka jeuet inan ke?